say tutu but mine you feel like I'm Malo Silfo. After mine. Okay, Fasilatu wa to relay something for Aeau Malo more the Fatotuina or Fiame Faalapotopotoga Faalapotopotoga Malo. O ena pule Aeau Fiame on a lami madia neo tui. E a lana mai le sami, malolo I fore lana. E pati I ma le vau, e fata I o mau ma mau upana, o na o lo whamau, malolo le. O na si leo le ao le le tai, ai sufi le le tāua. Le fua o whae, mau o whare. Ua le siwa lau monini, mau o monga le tai. Le whaiwa mo lau lausi. Malo o whawhatai i sapita. Le ai e nasi eto. E le aso, ua Tumaoti le Malo, ua Tafesilafai. Ua Malo le poinis, sifone. Awa lea, ua nofo ia tiru. Ia Fiame o suna I whawhina. Le Fiame o Fiame ia manu le Malo. Le Fiame o Fiame suni o fono o suto fia o malo futu. Le Fiame o Fiame te tae Malo o Fiame te mai te pāli. Le Fiame o Fiame suni pāli a Ministries government. E Malo não foi o lea Fiame Ministries. Pai ele balea a wala tafto fatau ngai. Le Fiame o le pai o le pāmene le fionga I funftalai sui o Malo le pāmene. Ia e ale fionga I whamsinsi. Malo le whamsinonga. Members of the diplomatic corps, e pai maulunga o whaulunga o Matagaluega Faalapotopotoga tātou Malo. I aia pai maulunga o le tunu o awhi mai na talamai Aeau. O se taimi o na tuu le I tai I wate. I saunanga I Fiame te tai le Malo. A wale ni leso ni whamu. Te wina mātu whapeatu. Awhi mai o talamai Aeau. E le nei sa minga o I Faalapotopotoga. A wān whātau tōhina o Fiame I whaurunga o Matagaluega Faalapotopotoga tātou Malo. Tātou mua me I tātou sā melea o ki tāpai ma whālau. Le sunga I te tai o sā ringa le sunga I whawhengaia Reverend Dr. Latu Latai mō talo mo le nganga pa ia. Kia tātou ifo matalo I le tua. Le tua silisilia se, le tua mamalu, le tua mawalunga, le tua pa ia lawa fio. A le tua foi lawa fio e pito sili, ona e lata I le tangata. Wa mato ia I le nei aso, whamoe le Malo. Whatautonga o I lātou nei,
He vea mataitai Matagaluega le Malo. Mātou te mua'i Aeau I lo wanganga pa ia. Ina ia fio mai le mea nei. Tauto lua ina o mātou tangata. Ina ia o mātou whai aile nei sauninga. I le awa ma le mingao te tauai. Ma ia wha Selesitina I pēa lo lava vi inga. Ono Yesu o mātou te talo atuai nei. Amen. O te mua I whātalo whātu. I le paia o Samoa o Sanei. Hawale nei wha moe tāua. O le whātautonga, o le taitaifono o le komiti whauwhautua tongi. Whapea fōi whaurulunga o Matagaluega le Malo. Wa ofi au maia le manatu ao le tusi whaitau aso. E whai Mua'autau o mawhauwhaunga whaaleanganga mo le nei sauninga mamalu. O le manatu o tū o le nei vai aso, o tū la fono, o tū la fono. Ma whauwhau ai le au kerisiano o le lololangi, I le winga ma le tāua o tū la fono a le atua. Ma o le tusi whaitau o le nei aso, o le tusi o e soto, I lona mata upu e luas fulma tasi, whai upu mua se I o le whai upu e tolus fulma le ono. A wa ofia whaitau wina, na o le whai upu mua e whapea. O nei upu foi, e wha masino ai, e te tuina atu ia te I lantou. E tā ua I le atua, ana tū la fono. Ulua I tusi mua lava e lima o le tusi paia, o le tū la fono. The first 5 books of the Bible are devoted entirely to the law. Genese, Esoto, Levitico, Numera, Deuteronomy. Pa ulua I tangata I le angasala. A mata loa tū la fono. A mata loa na tuina mai I le tangata tū la fono a le atua. A mata ai o le tuspaia I tū la fono. O le fausia lea I le atua o se whaavai mautu. E ola ai le tangata. O tū la fono. O tū la fono a le atua. Tū la fono I loa ai le tangata le fina ngalo le atua. What God wants. How God wants us to live our lives. Tū la fono le ola mama. Tū la fono e se fulu. Tū la fono o sauninga. Le o singa o taulanga. Tū la fono o whamasinonga. Tū la fono ia e ia I le tusi whaitau o le aso le nei. O tū la fono e whamasino ai. E le ai se vaipanoa o le olanga o le tangata. E le o iai tū la fono o le atua. A maua se avanoa whaitau iai. Tū la fono ia sa whaavai ai le nuu o le atua. Tū la fono fo ia o lo whaavai ai le lalolangi. Wo o mai lava I o tātou vaitau. Tū la fono o lo tau tā pasai nai le ola o le tangata. Tū la fono o lo tau tā o fia le whaso e sā o le ti apolo. O lo tau tā o fia le se sā o whaafi o le anasala I le lorolangi. O tū la fono o tū la fono a le atua. Tātou te iloa ai le whina ngalo le atua. God's laws are not just do's and don'ts. They point us to God. They point us to what God wants, to how God wants us to live
our lives. Tula fono le atua. Aua e te whasio te tangata. Aua e te mulilua. Aua e te mori maupepelo. Aua e te ifo i tupua. O le ale fina ngalo o le atua. Ia avea au. Ma whaaola I tangata. Ia o walofa. Ia o wha maoni. Ia o tautala I le mea moni. O le whiau lea mo I tātou. Ai meise o tau. O le a whātau tō ina nei. E taita ina ma Tagaluega le Malo. Ia o tau manatua. Tu la fono a le atua. O le mau o tātou tua a. Ia whaavae sa moa I tu la fono ia. Ia whaavae le atunu le nei. I tu la fono a le atua. Ina ia I loa ai e sa moa. Le fina ngalo le atua. Ina ia o tātou whaia I pea. Lona lava fina ngalo. Aua nei ngalo. Le mau lea. Ma le whaavae lea. O le whiau a o tātou tua a. Ia manuia tele. Loto tūlai mai. Ia o tō taitai wha Iesu. Taitai o le au auna. Taitai male loto maulalo. Se o tātou whau wau I le tatalu. Le tua sirisiri e se. Le tua mamalu mapa ia lawa fio. Le atua o atu nuu o anga nuu mangangana. Le atua o ana nafi o le so mai lua. O le atua e whaavai ai Samoa. O le taritonunga lea ma le folofolanga na whaia o mātou tua a. O le folofolanga mātou te whaa wawina. Mātou iai le nei tai au. Sao ninga e whaatauto ina ai I lātou. Ua tutofi e taitai ma Tagaluega le Malo. Talo mo au whamanianga I lunga I lātou. Whapa ia ina o lātou tangata. Mo le whiau ma le Ngaluega ua wala awina ai. A whiolo wa nganga pa ia I o lātou lunga. Whama ite me alofa o le nganga. Ia whaia ma le tonu lo lātou wala awina. Ia oai tamawa inga mai lawa fio. Lilingi o manuia I lunga o Samoa. Ia iailo mana I lunga o mātou taitai. Whamanuia I le ama malu o le Malo. Whapea le sui o le fono o sui tofia. Whaaloto tele ina pea le pālemia ma le whainga Malo. Whangangana ina taitai o e kāle sia I lo finangalo. Ia manuia ma sauloto. Ma fia tangata anu uma o Samoa. Ia whātu mawina pea lo mamalu le atuae. I lunga o le nei atu nuu na maliu ai lo walopele o Iesu Keriso. Ia ao pea Samoa. Ma ia taita ina pea I lautu la fono. O la mātou tatano lea. E alatu le suafo Iesu Keriso lo mātou alii ma le whaola. Amen. La tātou pese se lau ono sfuma le ono. O maia so mai ia fina finau le taua le lei le taua ua tau.
mai o sui te te san. Mo le mana kuia. Mai whamaro sia. Ia wāne ni tai au mai whamaro koe. Non tātu māho. E na ia tusai mai whaasinamanga tūna whono mwhai whapaia le māho. O te tapai mai whaalao. A whionga I whaururunga o Matagaluega. Faalapotopotoga le Malo. O le a tōlau lauina o lātou suafa. Ina ia awhi mai. Mo le whatinoina o tō tautonga. I lungo lana whionga. I le amo Malo le Malo. O le whionga e Aeau Hazelman. O le whaururunga o le Matagaluega o ngā mana. O le tōwha Fiso Dr Fiame Leo. O le whaururunga o le Faalapotopotoga o Saenisi ma soeswenga whasaenisi e Samoa. O le whionga Fonoti Talaitupu Taefu. O le whaururunga o Matagaluega o Tiotio me tupe Malo. Ma le whionga Kolone Tikeri o le whaiatusi ma le whaururunga o le Fiso o komisi o ngā lena Lemalu. Awhi. O lo Tumaoti, Taefu le whionga le tu. Sama le le tau sama. Whawhtai. O le whionga Lemalu, Selesitina, Puleaga, Meni-Reti. O le whaururunga, whaputonga, whaputunatupe, mo Nai o Samoa. O le whionga Mua'autau, Raie, Silipa. O le pule, o le Falitupe, o le Titimaea o Samoa. O le whionga Sautiamaivasa, Titimaea, Tiotio. O le whaururunga, whaputonga o Fale o Samoa. O le whionga Tafesilafai, Ipiniu, Filipo. O le whaururunga o le company Samoa. Awhi. Aeau le whionga le tua o le Samoa le tuitoga. Filipo,
O le fionga Tuifelolo, Alexander John Stanley. O le komisina o le ofisa o whainga palota Samoa. Na fionga Tuitoga, Christina, Angela Teo Faitele. O le tausi mawai na Samoa. Na fionga Tuifuisa'a Patila Musa. O le puesini o le University of Aeau Samoa. Afrika. Whawhitai. Ia le pai o le sauninga se mai se patitele. O le a tātou vi le tua I pese o tāpenaina e o pese. Ia o ta pale mai whanau whiunga te tare Malo mona na sana.
O lea ua mamoli la palapa o Malo. Ma sufi le ao o whasuanga o manu awa le tātou tauranga o sia o le whawhitai le atua i le nei Aeau. O le tātou wala lea i Malo ma le whapongai o tofinga uma ma pule o whainei. Whawhitai tele i lausunga le taitai o le sauninga, lausunga lotu la tai, mo whamanuianga whaleanganga, mo whaurulunga o Matagaluega ma Faalapotopotoga le Malo ua whatautoina nei. Ua mawalunga ma toto titele le mauta nei, wa le afio la wafionga le amalu o le Malo man masiofo, la wafionga i le sui o le fono sui tofia, la wafionga i le sui parimia ma minista o le kapineta, minista o langolango. Le fionga le fono fitalai ma sui mamalu o le fono Aeau faitu la fono. Ia o le mamalu o ali i matamaitai o le whamasinonga. Members of the Diplomatic Corps, whaurulunga o Matagaluega ma Faalapotopotoga. Ai ale paia o sitaulanga o le tala lelei, whapea le paia o le atunuu mai ona aturulunga se i o atu i ona whatu tū loto. Ua tātou poto e mōri mawina le nei sauninga aloa ia whale Malo. Mō le whatautoina o whaurulunga o Matagaluega ma Faalapotopotoga le Malo ua tofia nei. O upu o le tunuu e pale la ai Aeau whapenei le filifilinga o taitai o ainga mafioanga. E sama se mango ma fili le tai se angava. E saili le tai ma su e whaiva o le tuavao. Ai sili ona la lafo i le atua. E whaailoa mai lona finangalo. A whai e iu le filinga. Ona sama lea ma whaamanuia. E langa le tangawai ma sufi le whaala Aeau. I le Mua'autau ave. Ia tautua nā le ainga. Ia malu ana mea sina. Ia tū mawalunga le afioanga. Ia lautua i le alofa. Ma ia loto te tele i le ali. O te talitonu e whapenale anganga o le nei Aeau i le mamalu o le vasenga o whaurulunga ua whatauto in nei. O te whaftai ma whamalo atu. I whaurulunga ua pale mai e tau ave tufinga o fisasili o Puleaga. Whawhetai lo outou naunau. E si i outou Aeau e tautua i le atunu i tufinga o outou umia nei. O lea silasila ma mori mawina i le paia o le nei sauminga a o tautonga i luma o le atua. A wā le tautua i le Malo masi o tātou atunu. O te talitonu, ua tele lo outou silafia i ngā luenga whaale Malo. I ofisa ma matata lo outou whaafoe ma puno wa iai. Ua maua foe lo outou to mai masani ma le toa e whaatino ai tiu te uma e tusa Malo le tū la fono ma whainga whaavaya le tātou Malo. O te tau fifoi, ua outou tā pena ma lava tā oso mo tofinga ua balawina ai nei outou. Peitai o le whamanatu ia tautua nā le tātou au nanga. Ma le tautua mo le atunu ia malu, ia mapo. O le tātou anava le nā ma le tātou whaiva e ma manu whaatasi ina ia manuia Samoa ma ona tangata. O fea e fotua i mai maafua ai. E amata mea tātou o taita. E mawalunga ia te au mana kapeneta lo tau sao. E ala i le whautua i whanga whaavai. Ai mai se le whatino ino ngā luenga le tātou Malo. O le tua lalo, aua le tuua le whautua. Ma le uma ia o whatino ngā uma ua whatulanga mo le manuia lau tele o si o tātou atunu.
Ia maele ngā fo ila o tau silisila I awala uma ya tiri mati ai le tātou ngā ruenga. Ai mai se le whafuaina le lei o le au whai ngā ruenga e ala I Puleaga le lei. E whapea fo I le tausia ma le una ia o le tautua matavela, tautua upu, ma ia tau safia. Ua whenga I nei le laulangi ma lui tau e ngonga o swinga o le tau, o taua ma whewaiwai inga o whaamai. Ma le tau whaasoasoa ina o le tamawa inga ato ai ma le maua pea o tā mafa. Mo se atunu lai titi e pei o Samoa. E whataua le fuafua le lei o le tātou tamawa inga. Ia aputi na ia tātou wala manuia, ma ia tātou soifua maola. E tusa ma le fua ia le atua ua tātou maua. A whai e luta le tai maangi whaasulu le toe lau I taimi o ngā ruenga. O lau tatalo, aua me tawhea le maene, pe ngape le taula o le taitainga. O lu I tauna o le ngā ruenga. Awa e iai aso e langi le le iai, e iai fo I aso e taili ai le lolo wā, o itu aso ma ale ia, o ngā ruenga whaataitai. Peitai o le whamaro si au a le fionga I le atua. Na te le tu ua pe tu lafua ina I tātou. Awa ua tātou manu māloa I ai I nei mea uma. Ono o ia ua alofa mai ia I tātou. Ma o le mea lea, ia whaalotu tele ina o tau ma ia whamoemoe I le atua, ona manuia lea o tau whaiva a wale au nanga mo Samoa. O le mātou tatalo, ia sanga iane ai o le langi, ma sanga turui atu le mau e tele. O le poto, ma le whaauta e tautu aisi o tātou o tunu. Ia tupu tele lo o tau maere ngā I le wheau ma le ngā ruenga, ma ia loto te tele I le aliu. Ia whaamanuia le atua I lo o tautula I mai e taitai mta ngā ruenga, ma Faalapotopotoga le Malo ua tōwhia I ai o tau. I take this opportunity to congratulate new Chief Executive Officers of government ministries and corporations who have taken their oaths this morning. The opportunity to serve your country through CEO positions is indeed a milestone accomplishment for your careers as public servants. This is a proud moment for your families and villages and for all of us. Your oaths this morning attest to the essence of your service to our country, its ethics and values, and the need for God's divine guidance and counsel in the performance of your duties. Let that be at the forefront of your leadership as CEOs. Our vision is to work collectively to foster social harmony, safety, and freedom for all. We should be committed to accomplish what we have set out in the pathway for the development of Samoa, to empower our communities, build resilience, and inspire growth. The global challenges facing us to date are complex and multifaceted. Climate change, heightened geostrategic and geopolitical tensions around the world, food security, health crisis, and transnational crimes have reached unprecedented levels. For a small country like Samoa, our planning, implementation, and monitoring of national development initiatives and programs must be meticulous and realistic. Our collective approach is to live within our means. In this regard, Cabinet and I value your policy advisory support and your leadership in executing your prescribed roles
and responsibilities. As custodians of public offices, it is our esteemed duty to exercise care, fairness, and integrity in the way we conduct service delivery. It is our responsibility to respond to the needs of our people in accordance with the laws and policies of government. The call to public service is a privilege and a rare opportunity to make our individual contributions to the prosperity and well-being of our beloved Samoa. On behalf of all gathered here, the government, the families, and professional colleagues of this cohort of CEOs, I wish you all well and God's blessings on your new leadership calling. Soifua mai Emmanuel. Leo Mua'autau il mo tele saunonga. Fionga il teitai il Malo. Ia awa fo'i le matu pala pala. O tō fionga I whaarurunga o Matagaluega, Faalapotoga le Malo. Ua whātautō ina nei. O te tāpā ma le whaaloalo. Lau sunga il teitai o le sauninga. Mo le tatalo e whaiu. Aire nei sauninga. Ia ai le whaiu ina sa mātou tala. Ma le whaaloalo. Lau sunga. Le talo whamanuia. Le tua lo mātou tamā. O mai ale nei whamoe moe. Le whātau tonga I lātou nei. E vea mataitai o Matagaluega le Malo. O mātou tatalo lava le tua. Tui nātu nei I lātou. Tino lo lātou vala awina. Le mātou tatalo. Ia tuli pea I lātou le mana o lau fio. Le nganga o lau fio. Tō matawina I pea o lātou tangata. Ina ia whātino na lātou au nanga. Mo le manuia o sio mātou Malo. Sio mātou watunu. Mana I o mātou tangata anu. Nga o le manuia. Mo le file mua lau fio le atua le tamā. Le lofa sisili Yesu Keriso lo mātou ali ma le whaola. I le mane mafutanga whai pēr ma lau fio a nganga pa I ai. Ia tū mau mai le I lunga I ai mātou. O lunga lau whanau I le lalolangi atoa. Nei se iau le whawavau lava. Amen. O Aeau Mua'autau I le Mua'autau fa. Le nei whamoe moe e peo ni tō wha I ele tātou Malo. Mana tu foi o leo ua whapenao na mia le tautasi dai le pute. A o tātou whasonga au a wāle manuia e te toifo I whaururunga o Matagaluega Faalapotoga le Malo. Ua whamanuia ia I le tua ma whatautoina I le tae au nei. Pai le mātou leo whatau wā, mwhoranga le whionga I teitai o le Malo. I le whiomai o le whionga I le sui pālamia ma le kāpeneta, mo le moriantu so mātou ngāna whawhatai, I le usunga I teitai o le sauninga. Na usunga Reverend Dr. Latu, ia o le whawherengi taulangi, ia alo sina ma foi whale o salvalasi. E tausi whatele e le whale tolu ma le vaina le lepa. Usunga Tuifuisa'a mau, le whioanga o pia, moli atu le whawhatai le teitai o le Malo, ia e tusai, ia olo whinangalo e te talamai o ao, e whatara ulatu, teitai I sauninga, o le talo o le whionga I le pālamia, ia whatupu pēr, le maua tele, ma le utu mai le atua,
ia aua le manumaoina o agaga o le tatou nuu ma le fioaga i Ipiniu ia mo le tufoi faafetai le ufioga i le aumalo le malo le musiofo ia aua le faatinoina o lenei sauniga alo ia faalemalo i lenei taeao ia mauluga i le ufioga i le sui o le fono o sui tofia ia o sui palemia ma le kapeneta sui minista pe foi le fiumai o le ufioga i le taitai o le tuagai o faaululuga o Matagaluega Faalapotopotoga o le tatou malo ia e faatili e tou ufioga i faaululuga ua faatautō ina nei lea ua tō le matou palapala ua faamuli atu le tatou tamā faafegaiga faamuli atu foi le fioga i le taitai o le malo fai lea mo tatou ia manuia lautono foaiga manuia le paia o Samoa tapoi mai i le faafofoga mai i nuu malalafaga e maise ia o so se vaenga lalagi o maua mai lenei sauniga ia tatou tatalo pea manono manu ia manuia Samoa ma ona faiva i le agaga o le faaloalo ia e walaulia o loo iai le taumafutaga mamā lava ia e aogā mo le soifua malōlōina ia o loo itua ia ma ua tatalo foi le avanoa ia e tala mai ai ao ainga ia e faaula na ia tatou faaululuga ai se tala mo mai ao se pu le ata